Qırım evlâtları. Ne aqqında aceba? Dünyanıñ tabiat incisi ve çeşit tsivilizatsiyalarnıñ örgüsidir. Qırım, dülberden dülber bir yarımada. Aynı bu yerde çeşit millet ve dinge ait olğan halqlar yaşap kelmekte. Büyük seyareniñ aynı bu köşeçigi öz tekrarlanmaz tabiatı ve çoqtan-çoq tarihiy, medeniy abideleri ile seyaatçı, yazıcı, şair ve ressamlarnıñ diqqatını celp ete edi. Mında acayip bir halq yaşay, istidatlı ve emeksever. Bu halq uzun tarih yolu devamında öz parlaq ve özgün medeniyetini yarattı. Olar qırımtatarlar, Qırım toprağınıñ aqiqiy evlâtlarıdır. Qırımtatarlar yarımadanıñ tamır halqı. Şu halq içün Qırım sadece dünya haritasında bir coğrafik noqta degil de, ecdatlarnıñ toprağı, yekâne bir vatandır. Qırımtatar halqı asırlar devamında öz özgünligini saqlap qaldı. Bugünki künlerde Qırımda olarnıñ sayısı 300 biñge yaqın. Halqnıñ şekillenmesinde yarımadada asırlarnen yaşağan qavimler iştirak etti. Bu halqnıñ damarlarında em cesür köçebe, em de batır deñiz seyaatçılarnıñ qanı aqa. Qırımtatarlar musulman sünniylerdir. Orta asırlar devrinde islâm dini Qırımda devlet dini olaraq qabul olundı. Musulman medeniyeti ve tasil ilk adımlar atıp başlağan vaqıtta birinci medreselerniñ açıluvı yüz berdi. O vaqıtta episi köy ve qasabalarda camiler çalışa edi. On sekizinci asırda ise Qırımda bir yarım biñden ziyade cami ve onlarnen medreseler faaliyet köstergenler. Qırımtatarlarnıñ milliy tarihınen Altın Ordunıñ Qırım ulusınıñ şekillenmesi, arbiy şanı, iqtisadiy pekitüv ve Qırım hanlığınıñ parlaq bir muvafaqiyeti bağlıdır. Evel zamanlardan berli qırımtatarlar alış-veriş ve çeşit zenaatlarnen, yani ayaqqapçılıq ve nağışnen oğraşa ediler. Bundan da ğayrı, bu halq öz istidatlı quyum ustalarınen de belli edi. Esnaflarnıñ çoqusı Qırım hanlığınıñ soñki merkezinde, Bağçasaray şeerinde yaşay ediler. Qırım şeerleriniñ eski soqaqlarında bugüngece ananeviy qırımtatar mimarlıqnıñ çizgilerini körmek mümkün. Qırımnıñ taş yılnamesi yarımadanıñ tamır halqınıñ medeniyetini bugüngece tasvir etmekte. Başqa bir çoq halqlarnıñ taqdiri kibi, qırımtatarlarnıñ taqdiri de ayat yolu devamında türlü qıyın sınavlarğa çevirilgen vaqialar ile toludır. On sekizinci asırnıñ soñundaki icret, çeşit cenkler, açlıq yılları. 1944 senesi, mayıs 18 künü, bütün halqnıñ sürgünligi ise, olarnıñ tarihında facialı, deşetli bir vaqiadır. Sürgünlik faciası qırımtatarlarnıñ asırlarnen tiklenip kelgen yaşayış tarzını, nizamını bozdı, şeref ve menlik duyğularını aqaretledi. Doğmuşlarnıñ közü ögünde biñlernen adam vefat etti, yüzlerce balalar öksüz qaldı. Qadınlar, kiçik balalar ve qartlar küçlü ve cesür erkeklerniñ yardımına muhtac olğan vaqıtları olar cenkniñ uruşlarında Vatanını qorçaladılar. Toqta, ya niçün men bu aqta kitapta oquyım? Bu facianı öz közünen körgen insanlarnen körüşip, olardan episi tafsilâtlarnı soramağa da mümkün. E, sürgünlik balalarnı tezce tapıp, olarnıñ ikâyelerini yazmağa keregim. Allağa şükür, olar daa barlar, fırsatını qaçırmağa olmay. İkâyelerniñ qıdıruvı Bağçasaray rayonınıñ Tav Badraq köyünden başlanacaq. Mında bir bita yaşay. O, öz vatanından ayırılğanda kiçik bir bala edi, amma 75 yıl evelsi olğan Qırımnı alâ daa hatırlay. O özü Qırımnıñ çöl tarafındaki yoq olğan Ulan Eli köyünde doğdı. Ümüt etem ki, bizim körüşüvimiz ana toprağımızdaki evel yaşayışı aqqında çoq sırlarnı açacaq. Nurcian bita episi hatıravlarnen paylaşmağa söz berdi. Sabırsızlıqnen körüşüvimizni bekleyim. Suallerim pek çoq. Bu evmi, yoqmı? Qapıları kül tüste edi. Doğru, mına bu evçik! Bu qartana ise Nurcian bitamız. Umumen, siziñ köyüñiz nasıl edi? Nasıl onı hatırlaysız? Ufaq bir köy edi o. Eki soqaqtan yüreler edi. Birisi Kezlev taraftan kele edi. Alçaq-alçaq evler edi. Anda gaz yoq edi. Er kesniñ mana öylece sobası bar edi. Aşhana bolğan yerde mına böyle ocaqlar bar. Birisinde çay qay, aş pişe, birisinde suvu qaynay, birisinde taa bir şey bola, ayvanına pişire bir şey. Şunday etip olar kün köre ediler. Ayvansız adam olmağan. 50 dane eñ azı tavuq olğan. Özleri bir yerden başqa et almayıp, özleriniñ etlerimen özlerini becergenler. Bizde sığırımız bar edi, qoylarımız bar edi, tavuqlarımız bar edi. Olarnı kim baqtı? Olarnı çoban baqa beresiñ. Tavuqlarğa saba biz balalar alamız bir boğdayın bir ala sepe-sepe taşlaysıñ, qızğanılmay edi o vaqtında. Analar işke ketken soñ balalar üyde savut-sabanı yuva edik, pişken bilgenimiz qadar o savutlarnı cuva edik, bir parça ortalıqnı sıpıra edik anamızalar kelgence. İç bolmasa barıp quyudan suv ketire edik kiçke-kiçke qopqalarman, anamızalar kelgence suvı azır bolsun dep. Siziñ köyüñizde episi qırımtatarlar tek qırımtatar tilinde laf ete ediler ya da rus tilini de yahşı bile ediler? O rus tilini bilgen soyları, olar ketkenler oqumağa, Kezlevge ya başqa-başqa yaqlarğa ketkenler, olar kelseler, bir de yarım laf etseler, o orusça laf etken soyları bolsa, olarğa bizler küle edik. Bizler onı añlamay edik. Başqa tilde hiç laf yoq edi. Ya nasıldır bir kitaplar siziñ eviñizde bar edimi, qırımtatar tilinde? Bizde tüki Quran bar edi. Bizde yaş yoq edi, başqa tüki Quran bar edi, anam rametliniñ oquğan Quranları bar edi. Oraza bayramı bolğanda er kes, köp adam, bala-çağa oraza tuta turğan. Erte turıp, gece uje pişireler. Saat üçte o ana-babalarnıñ sofraları azır bola eken. Soñ kâde birde biz de ağlap-ağlap biz, men de tura edim. Aşay edim olarnı, men de tutacam oraza dep, amma saba turğan soñ unuta edim. Oraza tutqan vaqtında namaz oquldı, çiberek qoqudı dep, ep bala şunıñ töpesine çıqıp qıçıra edik. Ana şu, şonday oynardılar. Şunıñ töpesine qıçıra edik. Soñ bayramda er kes, ana-babalar Azırleyler balalarğa yemiş, şeerlerge sımarlap, prânik dey edi, soñ qalaç, konfet, neler, Tatlılıqlar. tatlılıqlar sımarlaylar, birlegen şey azırleyler, ana soñ dorbaçıqlar azırlap qoyalar. Bayramıñız hayırlı bolsun dep, o balalar bayram hayırlamağa kelgende dorbaçıqlarını qoyıp berip cibere ediler. O balalar sağ oluñız dep, er kesniñ qolunı tutıp, Öpip kete ekenler. Nurcan bita, çoq sağ oluñız. Siziñ ikâyeñiz kerçekten de maña yardım etti ve bizim içün, bütün qırımtatar halqı içün pek müimdir. Men episi siziñ aytqanlarıñıznı yazdım ve mıtlaq sizge söz berem, kelecek nesillerimizge bu malümatnı saqlap qaldıracam. Dilâra qızım, kelgeniñ içün pek sağ ol. Meni yaşayışımnı közüm ögüne ketirdiñ. Alla sağlığıñı bersin. Şu yaşayışlarımıznı yaşlarımızğa unutmayıp, urf-adetlerimizni aqlıma tüşürgeniñ içün pek sağ ol. Siz de çoq sağ oluñ. Eki qız ve bir oğlannıñ anası, aziz ana toprağımızda dünyağa kelgen torunlarnıñ bahtlı bitası. Nurcian bita 83 yaşında. O, ayrı, amma çoq qıntavlı küçük bir evçikte yaşay ve öz çastlı balalıq devrini. Ve ana-babasını daima köz ögüne ketire. Olarğa Qırımnı daa bir kere körmege, mında soñki nefesini almağa öyle de qısmet olmadı. 1944 senesi mayısnıñ on sekizine qadar Qırımda 250 biñden ziyade qırımtatarlar yaşağan. Bağçasaray, Albat, Sudaq, Aluşta ve Qarasuvbazar qırımtatarlar sıq yaşağan rayonları edi. Ekinci künü Akim qartbabağa yol alam. Qırımğa qaytıp, o, İçki rayonında yerleşti. Özü ise Aqmescit rayonınıñ Büyük Yanköy köyünde dünyağa keldi. Şu seneniñ mayıs ayında o 90 yaşını toldurdı. Bu yaşına kelgen Akim qartbaba nice-nice qıyınlıqlarnı başından keçirdi. Ekinci cian cenki ve işğal deşetleri, halqımıznıñ sürgünligi, ğurbetteki yaşayış ve Vatanğa qıyın qaytuvı, amma eñ qorqunçlı ve añlaşılmağan adiselerinden biri, 1944 senesi 18 mayıs künü yüz bergen faciası oldı. Bu aqta o er vaqıt öz bala ve torunlarına ikâye ete. Bugün men de bu tarihınıñ şaatı olacam. Men aptemnen beraber edim, çıqımda. Bu yaqta, çöl yaqta çıqtım. Turdı armiyada keldim. Meni tursatalar, turmayım da, men boldurıp keldim. Soñ soldat tur, bar burada yatam. Kel bir danesi tepti ayağımnen. Atılıp turdım, soñ turdım. Tur dedi, ket, keteşsizna, vısılay otsuda dedi. Turdım soñ, aptem yılay, odır-budır bir şeyler alıp balalarnı ayaqqa, urbalarını-murbalarını ala, balalarnı may bar eken, bir bardaq mayını aldım, un bar edi, yarım çuval, un da aldım, tavuğa keter dedim de, maşinka, zajigalka qoydım cebime, benzin de, o malde sernik yoq edi, ot yaqarmız, tavuğa keter dedim de, o töküldi benzin, yaqtı yerlerim. Alday çıqtıq. Birincide Quran aldı qartlar. Başqa şey yoq, yapıştılar. Quranlarnı qaldırmadılar. Quran yardım eter dey de, Alla yavardı da halq, musulman halqı Alla yavara. Bir ofitserçik bar edi, alçaq boylu, qoluna pistoleti. Alçaq dey, vse. Men belledim, tavuğa baracaqlar, bizni saqlaycaqlar, cenk bar, bir aleket. Başqa bir şey tüşünmedim. Qartlar bar ya, bizni sürgün eter, dedi. Qayda bilmeyim, dedi. Qayda baracaqlar. Yoqsa deñizge atacaqlarım, yıqtıracaqlarım, dedi. Kezlevden poyezdğa oturttılar bizni. Köp adam bar edi. Balalar ağlay edi. Baqıra yılay ediler balalar. Köpegim Cülbars edi, bek yahşı köpegim bar edi. Bek dülber edi. O bek aqıllı edi. Yatqan yerine siymey edi. Çezip berem, soñ barıp siyer, sıça edi, baylay edim. Birevniñ yatqızın kişi ağızlarğa quymay, özleri yaramaz edi. Biz çıqqan soñ qomşum yaza, Köpegiñ zabolel, kolba bersek de aşamadı, dey. Kirdi teraska da yattı, dey. E, öldi, dey. Bizlerni hasret etken köpegim. Men bütün vaqıt qorantam, babamnı tüşündim, babam yoq edi. Babamı bütün vaqıt gece tüşündim, ale bugün gece tüşünem. Qayda ölgenini de bilmeyim. Bütün vaqıt gece-kündüz tüşümde köre edim. Söyle etme benim derdim de büyüktir, Ah bu yaşavlar bana çoqtan çoq sönüktir. Vardım da bir qara daşa aman, daşa, Yazılğanlar keldi de bu ğarip başa. Yazılğanlar keldi de bu ğarip başa, Qoy ayvannı dili yoq da, bereyim aşatayım, Menim de tuvğançıqlarım bu yerde yoqtır, kimlerge oşatayım. Qırımtatar halqınıñ sürgünligi 1944 senesi mayısnıñ on sekizinde saba erte başlandı. Mayısnıñ yigirminde saat on altıda yekünlendi. Sürgünlik operatsiyasında 32 biñ NKVD hadimleri ve askerler iştirak etti. Epsi olıp 200 biñge yaqın insan Qırımdan çıqarıldı. Aile arasında bahtlı yaşayışını, anası pişirgen lezetli yemeklerni, qasevetsiz balalıq devrini ve ayırılmağa emir etilgen Vatanını köz ögüne ketirip, tek hatıralarnen yaşamaq. Yuqarıda aytıp keçilgenleri kiçik Şerfe, onıñ qardaşlarını ve daa nice-nice balaçıqlarnı bekley edi. Yigirmi künden ziyade beftan etilgen qırımtatar halqı ayvanlar içün vagonlarnıñ içinde Vatandan uzaq yerlerge ketip, er daqqa, er saniye Qırımnı hatırlay ediler. Bugün de, çoq yıllar evelsi kibi, bu qorqunçlı vaqialar Şerfe bitanıñ hatırasında yaşay. Babam rametli bir şey anama aldırmadı, alma dedi. Bizlerni de dedi, mına Novosölskiyniñ şıpıtların, yevreylerni Tiriley qıyğa taşladılar. Biz de, dedi, şunday etecekler, alma, dedi, töke bir namazlığıman Qurannı aldı. Şoman bizler şunday ettirip çıqtıq. Endi köyge bir kolhoz dvorına topladılar bizni. Bizde bir şekil yoq. Bir şeysiz çıqtıq. Adamlarğa qarasaq, adamlar ötmek de alğan, bizde ötmek de yoq eken. Bu vaqıt devamında sizge aşamağa ne bere ediler? Kaşa bere ediler, pamoy bere ediler, ötmek bere edi, mınaday-mınaday etip. Şu bir kere, eki kere bere ediler, köp aş bermey edi bizge. Stansiyalarğa kelgende, razyezdge kelgende toqtata ediler. Kimler tüşip suv ala edi. Soñ kapigi bolğan. Şiy satıp ta kele ediler. Satıp alıp aşağan soylar da bola edi. Suv alıp çıqqan soyları yaşlar çavup tüşe ediler, şişesi barım, nesi bar, suv alıp kelse, kimge kerek, episine tekran-tekran bolsa da bere ediler. Bir özü aşamaz ediler. O vaqıtta halq meyrametli edi. Bir şeyni bölse, bölüşip aşayıq, barabar bolayıq, dep tırışa ediler. Bita, ya mına askerler poyezdda, vagonlarda özüni nasıl alıp bara ediler? Askerler vagonlarnı qarap-qarap kete ediler, qapılarnı caba ediler. Vagonge oturtqan soñ yerge bizni tüşürmediler. Maşinanı şayttırıp vagon qapısına saldılar, er kes şonda kirdi, yerge tüşmediler. Şoman qapını şart etip cavıp kete ediler. Anda adam episi mınaday-mınaday ettirip yattıq bizler. Bizler bala edik, bizni ekinci etajğa çıqara ediler, qart, qartlar aşağıda qala edi. Poyezdlar vstreçatsa etse, Er kim soray edi, Sen qaysı rayondansıñ, sen? Şaytip tabışqan halq da bola edi. Mından tüşip anda mına ediler. Soylarına bara ediler, avuşa ediler. Qartbabam abdest tazeliymen dep, ayaqyolğa ketti. Andan paravuz bağıra, Vay, men poyezddan qalacaqman dep, şişesini qoluna alıp cuvura. Oğa aytalar, Toqta, toqta, o toqtamay, birinci liniyadan ötti, ekinci liniyağa kelgende onı parovoz qaqtı. O şo yerde öldi. Onı ölgen soñ başqa vagonğa alıp saldılar. Soñ, ana, bir naçalnigi bardır da, olar mında onı kömip ketsinler degenler. Şo üstündeki ırbasıman Cenazesi qılındı, rametli babam ayttı. Şu etile turğan adetler etildi, no cuvulmadı. Soñ öz, öz araları qartlar şu vagonnıñ içinde işin yedisin, özleri berip, soñ Özbekistanğa barğan soñ, şu duaların, dualarını añdılar. Yolğa çıqqanda Öz eviñizni hatırladıñızmı? Aytıp-aytıp cılay edik. Qırımğa qaytacaqmız, Qırımğa qaytacaqmız. Tizemniñ oğlu bar edi, kiçkene edi. Qırımğa barsaq, ötmekni şaytıp keser edik, üstüne may yağıp aşar edik, dep köz aldına ketire edi. O bala köp ötmek körmedi, ölip ketti. Şerfe bita çoq şeylerni ğayıp etti, evni, qocalığını, soy-soplarnı. Amma müim bir şeyni, işançını coymadı. Vatanımıznen mıtlaq qavuşacağına işançınen yaşadı. O iç bir vaqıt ömürge şikâyet etmey, Episi taqdir sınavlarını qabul etip, er vaqıt Allahtan tek bir şeyni, Qırımda halqımıznıñ kelecegi bahtlı olğanını soray. Epsi olıp, yol vaqtı 20 künden ziyade devam etti. Mezkür operatsiyanıñ keçirmesine yetmişten ziyade eşelon kerek oldı. Olarnıñ er birisinde elliden ziyade vagon bar edi. Yolda sekiz biñge yaqın insan vefat etti. Bugünki kününi men İslâm Terek qasabasında keçirecem. Halqımnıñ tikenli yolu aqqında meni daa bir ikâye bekley. Mında Mambet qartbaba yaşay. O, taqdirniñ qıyınlıqlarınen pek erte qarşılaştı. Büyük cian cenki başlağanda üç yaşında edi. Altı yaşını toldurğanınen bütün halqımıznen beraber ğurbetke yollanıldı. Anda ise qırımtatarlarnı qıyın yaşayış bekley edi. Sürgünliknen Manturovskiy rayonı sto şeşdesât vtoroy piket degen yere tüştik. Ketirdiler Unja nesine, suyuna, ana onı o tarafa alıp keçtiler, o tarafta özleri yapılğan vagonçıqlar dururdı dlâ togo, ştob deportirovannih vozit. Anda Qayıqnan keçirgende qaravul dururdı. Bizim pikette dört dane baraqnan üç dane ev bar edi. Bir dane quyu bar edi qadim. O quyu derenligi dört metro. Suvuqlar başlağannan quyu buzlardı. Suv yoq. Tün qış qarnan o peçka üstüne işte olğan qazanları qoyıq, o qarnan da ne qadar suv qadim. Tolko aş pişirmeye bir parça suv Ayaqyollar baraqlarıñ içinde edi. Baraqlarıñ ögünde birer parça bu ogorodçıqlar. Bu ayaqyoldan o kartoplarğa merka bar edi. Razbavlât etip qoya, tökerdik er lunkaya, onıñ üstüne tekaran qum bıraqırıq, soñ kartobını etirdik. Bu kartopnı aşasañ, qadim, adamıñ içinde Qurtlar peyda olurdı. Bir üç-dört yıldan soñra adam ölerdi. Qartoptan ğayrı nasıl mahsulatlar daa bar edi? 200 gramm etmek verdiler, çalışqan adamlara 500 gramm. Ana onı yazda vot abı qıcıtqan deyler, krapiva. O otları suv bulanırdı da, a ondan doldurırdıq qursağımızı, kadip. Siziñ qoranta azalarıñız ne yerde çalıştılar? Alma ablam, Amet ağam, Qaç ablam, men küçüken edim, bular episi dağ kestiler qadim. Pıçqı tutmaya bilgen soyun episini dağa çasovoylar alıp kitirdi qadim. İşke çıqmasañ 25 yıl srok. Birinci yılları çoq qırımtatarlar öldimi? Evnen ölip çıqqanları oldı. Bizim baraqta bu köyden Ocabla qartana ne bar edi, qonşularımız edi. Olar semyasından ölip çıqtılar, soñ anam, qadınlar qoyardılar, qışta olsa o çanaya qoyardılar da, aketip prosto qarnan kömerdiler. Babam işte 46-ncı yıl yazda öldi. Onı köterip alıp kitmeye adam yoq. Oları işte av ne beryoza neleriñ üstüne qoyıp, uzaq kitmezdik qadim neden paraqlardan. Nereye tapsa oraya gömerdiler. Ondan sonra bir dane qart babaçıq var edi, o da kiterdi, o bekim oqurdı qadim. Birinci yılı halq pek çoq öldi. Açlıqtan, suvuğa, suvuqlar er kün 38, 39, 40 graduscası suvuq olurdı. Yaşayış öyle edi, bu tekaran netken soñra işte para berdiler za rabotu, ana ondan işte ketip konfet deyim, ne etmek işte öyle alırdılar. 46-ncı, 47-nci, 48-nci yılları kibi olmadı. Ana soñ Özbekistana kelmeye işte bir parça para ablam doğğan, ana onda ondan soñra bizge komendant da yardım etti. Mana bir dane kak detskiy palto kibi şey bergen ediler. Ana öyle de Özbekistana kelip tüştik. Ana Özbekistanda bu büyük ağam anda edi. Onıñ yanına kelip küçük bir evçikte oturıp, yavaş-yavaş ev qurıp, qadim öyle yaşadıq. Ana öyle ölümden qayttıq desek. Yalan degil qadin. On yıldan ziyade Mambet qartbabanıñ ailesi Kostroma vilâyetiniñ suvuq ormanlarında çekişti. Künde 12 saatlıq ağır iş, pek alçaq aylıq, nezaretçilerniñ sert baqışı. Bu episi qıyınlıqlarnı yeñmek içün qırımtatarlarğa evge qaytmaq arzuğa işanç yardım etti. Qırımtatarlarnıñ qararnen 80% Özbekistanğa, 3% Tacikistan ve Qazahistanğa, 10% Ural dağı ve Kostroma vilâyetine sürgün olundı. Qırımdan çıqarılğanlarınıñ umumiy sayısından 46% ise 1945-nci, 46-ncı seneleri açlıq ve hastalıqlardan vefat etti. Qırım boyunca menim küçük seyaatım devam etmekte. Beşinci kününi Büyük Onlar qasabasında keçirecem. Qırımtatar laqırdısı ve balalarnıñ şeñ külküsi bu yerde 1944 senesi mayıs ayında yañğıramağa toqtadı. Amma çoq vaqıttan soñ öz ana toprağına onıñ evlâtları kene de qayttı. Evlerden birisi Ülviye bitanıñ evidir. Onen biz Özbekistanda keçken qırımtatarlarnıñ yaşayışı ve Vatandan uzaq yerlerde, cennet quşu kibi, yat illerde urf-adetlerini kütip, ğayrıdan tiklenmege bilgen halqımnıñ taqdiri aqqında laf etecekmiz. Ülviye bita, ğurbette siziñ yaşayışıñız nasıl edi? Ğurbette yaşayışımız ağır edi. Alışqancız, qıynaldıq ebet. Yaşağan yerimiz pek yaramaydı. Mektepke barğancız episi balanıñ özüniñ vazifesi bardı. Biri mal baqardı, biri otqa bardı. Anavlı etip ayaqqa turıp mektepke barmağa başladıq. Babam işke kirdi, baştan anda-mında yürerdi, nafaqamıznı ketirdi. Aqça aldı, balalarğa endi urba aldı. Ana o eksikler başladı endi tüzelmeye. Soñ baqtı kördi, qoranda ösiy. Kerekler çoq. Aydı endi ev yapayıq. Babam kitti zavodqa. Koçegar olıp çalıştı. Ana biz ösken soñ endi evde yardım etsek, mal baqardıq, ebet, birini satsaq, birini soyup aşardıq. Soñ birinci işke men inkubatornıge kirdim. Altı ay çalıştım. Smenanen de babam meni andan aldı. Tsemzavodqa özü kirgen soñ, meni tsemzavodqa aldı laborant. 61 senesi men evlendim. O vaqıtte ev yoqtı. Biz kvartirağa çıqtıq. Bala oldı, anam, babam balanı baqtı. Men endi işke dalap eteyim kirmeye, eki balanen beraber. Boyu alçaq, özü qara, budan ne olacaq, dep qazaqlar almadılar. Tanışlıqnen beraber meni babam detsadqa kirgizdi. Amma vospitatelnitsa rustı, Galina İvanovna adı, er vaqıt qıyış baqardı, budan nasıl işçi olacaq dep. Özümni kösterttim. Endi sobraniyede ayttı, Men, dedi, sizden ümüt etmedim, dedi, böyle dalapker işkirsiz, dedi. Men bir smenadan çalışıp, ekinci smenağa çalışırdım. İşim ağırdı, no mecbur dalap etip, oña da dayandım. Sevgisinen, Vetannı ğurbetinen biz yaşadıq. Er vaqıt Vetan ağızımızdan tüşmezdi. Vetannı meyvası, Vetannı suvu, Vetannı deñizi er vaqıt şifa berdi bizge. Dalap eterdik. Ana o sebepten biz de dalap ettik. Bala da östürdik, büyüttik, yuvdıq, taradıq, aşattıq. Bizim qara künlerimizni körmesinler dep, oqutırdık. Baştan sadikke bardır, soñ mektepke bardır, soñ mekteplerini bitirdir, soñ işke kirdir. Endi yaşağan soñ kün-künden dalap etesiñ yahşı yaşamağa. Dalap etesiñ balalarıñ östürmeye, balalarğa da terbiya bermeye, balalarğa da zenaat bermeye. Olar da yaşasınlar, çalışsınlar, qıynalmasınlar, kelecegi öyle ümüt eterdik. Qırımğa qaytırıq dep aqılımızdan, fikirden çıqarmadıq. birinci yılları pek qıyın edi qırımtatar halqı içün. Amma soñra beş-on yıldan soñ Özbekistanda, Orta Asiyada umumen alsaq, qırımtatar gazetalar, mecmualar çıqmağa başlanğan edi. Siz böyle mecmualarnı, gazetalarnı oquy ediñizmi? Siziñ Lenin eviñizde bar bayrağını edimi? alırdık, Yıldız jurnalını alırdık, radiolarğa başladılar endi neme, kontsertler yapmağa. Aynı yıldız kibi beklerdik, bu saatta olacaq dep, handa da olsaq toplaşırdık, olarnı diñlerdik. Ya bir kontsert olsa, o anda yine tıqma yer olmazdı, bala-çağalarımız epimiz anda yapılırdık. O qadar asretliknen beraber özümizni tilimizni, özümizni urf-adetimizni, özümizni türkülerimizni diñlemege. Kimersi quvanğandan ağlardı, kimersi asretlikten ağlardı. Ebet, bütün vaqıt istegimiz Qırımdı, Qırımğa qaytıp, Vetanğa qaytıp, özü urf-adetimizni yapmaq. Ülviye bitanen biz daa çoq vaqıt devamında subetleştik. O, Özbekistanda qalğan dost ve tanışları aqqında ayttı, keçmişte qalğan, keri qaytmaz künlerni hatırladı. Amma Ülviye bita içün, bütün halqımızğa olğanı kibi eñ müimi, Vatanda, aziz ana toprağında yañı, qıyın olsa da, amma çoq beklenilgen yaşayışını başlamaqtır. 12 yıl devamında, yani 1956 senesine qadar qırımtatar halqı spetspereselenets statusını taşıdı. Böyle status bazı aq-uquqlarınıñ sıñırlanmasını közde tuta edi. Hususan başqa şeer ve rayonlarğa ruhsetsiz ketmege yasaq olğan. Şu qanunnı bozsalar, cezağa oğray ediler. Bugün, halqımnıñ sürgünligi ve ğurbetteki yaşayışınen bağlı yañı ikâyeler qıdıruvnıñ altıncı künüdir. Bağçasaray rayonına kelip, Zeytulla qartbabağa yol aldım. Aynı onıñ yardımınen men qırımtatarnıñ evge, baba-dedelerimizniñ toprağına qaytuv yolunı añlamağa isteyim. Köçmeye istegen vaqtım Qırımnı respublika olğan künden. Asıl istemedim Özbekistannı. Men Özbekistanda da ayta edim, Qızılçıq tübünde doğğan adam pamıq çayırında nasıl yaşaycaq? Birinci körüşüvde samolöttan tüşken soñ başta yerni öptim egilip, Qırım toprağını. Simferopolge keldik, Simferopolden Sevastopolge, köyge keldim. Pek quvandım kelgenime. Üç künde yurdim uyaq-bu yaq, körgen, bilgen yerlerimni, men mında dağlarnıñ bütün qayerde nasıl taş tura episini bilem, qaysına mümkün oturmağa, dağda nasıl trek bar, balalıqta çoq yurdim. Mında bir dane Petka bar edi, oña bardım. Yey bogu ne znayu, dedi. Unutqan bizlerni. Men evge qaytqanımnen qorandamızğa körgenlerimi ayttım. Ne kördim, ne, nasıl edi, kimge bardım. Qırımğa o vaqıtta qoymay ediler. Üyün sattıq. Men keldim Bakanka degen yerge, Krasnodar krayına. Bakankada fotsala oşattım. Anda bizim halqtan çoq edi. Tanış olmasa da, halq çoq. 23 yıl yaşadıq anda, horandanı anda östürdik. Balalar anda başladı evlenmeye, qızlarım oqudı. Anda yaşayışım yahşı oldı. Ayta edi tanış uruslar, Ne yetişmey saña, sen mında bizden yahşı yaşaysıñ. Saña Qırım ne kerek dep, men ayta edim, mında yaşap olamayım, maña kerekmey. Aç olsam da özümi yurtumda. Bütün vaqıt mında çekti. 1989 senesi Qırımğa qaytıp keldim. Balalığım mında keçti. Onıñ içün Qırımda da fotsala, başqa kerekmey. Men dedim, köy, köyüme barmaycaq olsam, men vapşe qaytmam. Eski evimiz oruslar yaşay, satmadı. Soñ qıdıra, qıdıra, qıdıra bu, bu evni taptıq. O vaqıtte na vıbor yoq edi evler. Ne tapsañ, onı alasıñ. Şimdi kelesiñ, on biñ dese, 20 biñ dese, bir saatten kelseñ, 25 dey. Bir saatten bir saatke uje fiyatlar çıqa edi 89-da. Ev tapmaq qıyın edi. Yañı yerge köçken adamğa qıyın ola. Ögrengence, alışqance, iş tapqance, Bakankada evimizde gaz bar edi, prirodnıy gaz. Mında gaz yoq. Qıyın olsa da, özümizniñ yurtumızda yaşaymız. Üyüm olmasa da peşman olmam. Yol içinde yatsam da, Qırımğa qaytqanıma peşman olğanım yoq. Eski evni hatırlayım. Eski evni körgende balalıqnı hatırlayım. Ana-babamnı hatırlayım. Eski ev adamnıñ hatırından çıqmay eken. Esas maqsat, yurtuma qaytmaq, ana-baba yurtuna. Ondan daa büyük quvanç barmı adamğa? Özüniñ balasını, torunını körmek, Qırımda, ana yurtunda yaşandı, özüniñ torunını Qırımda körmek, bu eñ büyük quvanç. Bu Qırım bizim anamız, bizim halqımız Qırım evlâtları. Qırım anamız olğan soñ, anasını baqmağa barmaq kerek. Yerde Qırım yoq, bir yerde Qırım. Qırımnı bilmek kerek, bizim yaşımız da, qartımız da, cümlesi mında toplanmaq kerek. Reabilitatsiya etilgen qırımtatar halqına tek 1989 senesi Vatanğa qaytmağa ruhset berildi. 2014 senesiniñ malümatına köre, Qırımda 300 biñge yaqın qırımtatarlar yaşay. Altı adam, altı ikâye, altı farqlı taqdir. Amma olarnı bir umumiy facia birleştire, 1944 senesiniñ mayıs on sekizi. Bizim qartlarımız tek bir arzunen yaşadılar, kene de ecdatlarnıñ toprağına qaytıp, balalıqtan tanış olğan ve sevimli manzaralarnı közetmek. Tatlı Qırım şeftalisiniñ dadını duyıp, baarde badem teregi çeçek açqanını körmektir. Bu ikâyeler daa bir kere halqımız öz toprağınıñ qadrini bilgenini kösterdi. Vatandan uzaq yaşağan halqımız çoq yıllar devamında ana tili, din, urf-adetleri, medeniyetni ve öz milliy kimligini saqlap qalmağa tırıştı. Evge, Qırımğa, ecdatlarımıznıñ toprağına qaytuv yolu qolay olmaycağını vatandaşımıznıñ er biri pek yahşı añlay edi. Amma bu episi qıyınlıqlarğa baqmadan, er birimiz Vatanğa qavuşqanmız. Tek aziz ana toprağımızda Qırım evlâtları öz medeniy ve tarihiy mirasını saqlap, inkişaf ete bileler. Tek aziz ana toprağımız, onıñ dağlar ve çölleri, özen ve ormanları, çoqraqlar em avası, dertlerge derman kibi, yürek yaralarnı tüzete, bizlerge küç berip, bahtlı kelecekni qurmağa ep yardım ete.